One, two, three, come on! Come on, come on. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawabnya segena amat. Udah males rupanya. Kang, nyapunya sanan, Kang. Lagi syuting masih capek. Ada aja lu malam-malam. Oke, alhamdulillah hari ini saya kedatangan Nih, tai kucing nih. Yuk, bujur banget. Asemnya cakep juga baunya. Kedatangan binatang tamu. Gurita gua. Jadi saya kedatangan tamu ini, oke salah, kita belum opening dulu. Jadi segmen kali ini seperti biasa, ini adalah apa jadi kata episode 3, tapi tanpa penonton. Kok baru 3 sih? Perasaan gua udah nggontorkan dana jutaan, baru 3 aja. Itu kan ada pandemik, lu diungkit-ungkit aja sih tibang dana gitu doang juga. Itu next, next, next. Next selanjutnya. Oke, jadi ini apa jadi kata episode 3, nggak ada penonton, nggak ada kru juga, kita berdua aja. Tadi calling-calling sama Bang Abdul, alhamdulillah dapat waktunya juga, dijemput. Ya, ya masih ada perang sarung aja ya. Oke, jadi kali ini kita kedatangan tamu ini namakan, kenalan dulu dong Bang, mungkin belum ada yang kenal nih Bang. Hai. Kayak lagi nyerak. Nama saya M Abduh. Iya, M-nya apa tuh Bang? Maling. Ya, ini ada Bang Abduh. Dia salah satu bisa dibilang owner Nah, nggak bisa dibilang. Loh, kok nggak dibilang emang? Nggak bisa. Bang, sapunya sono sama Mang lu berisik. Orang lagi syuting juga. Ah, payah banget dah. Ntar gue injek batang leher malam-malam nih. Jadi hari ini kita kedatangan tamunya itu Bang Abduh. Ya, Bang Abduh ini salah satu owner tetap atau donatur tetap di masjid. Di Tawala-Tawala. Nah, kita mau nanya-nanya juga nih, Bang Abduh ini kesibukannya apa sih Bang selama ini Bang? Ya paling saya sibuk nyari pinjaman saat ini. Nyari utangan, terus ya sibuk sama kerjaan aja sih. Oh iya. Jadi nyari pinjaman maksudnya minjemin ke orang atau? Saya mau minjem ke orang maksudnya. Kebetulan udah kehabisan temen yang bisa dipinjemin. Jadi ke pinjaman online aja ya? Iya, pinjaman online. Gua kata mah dia banyak duit beneran, nyata diminjem juga. Habis teman yang paling setia adalah teman online, pinjaman online, setia banget dia. Gitu. Tapi yang terdaftar OJK ya Bang ya? OJK. Apa ya dia ternyata duitnya juga boleh minjem. Ngopi guys. Bang Abduh ini bisa dibilang dia dulu teman saya kecil ya. Nah, wah banyak dah cerita tentang Bang Abduh. Kalau dibikinin buku itu bisa sampai berapa bab itu. Jangan. Jadi pada tahu ntar orang-orang. AIP jadi tahu. Bang Abduh, ini ada yang nanya nih. Bang Abduh dari siapa nih? Dari Ucok Warung. Oh ya, Ucok situ tuh Ojek Amang. Bang Abduh, selama di Tawala udah ada endorse belum? Endorse nih baru tadi sore dari Safir ya. Iya. Safir dikirimin 2 dus, terima kasih. Gitu. Buat dibagi-bagiin ke siapa? Buat saya sebenarnya, teman saya kesian sama sini, nggak punya baju lebaran. Sarung. Iya, sarung lebaran buat Mbak Yang It. Mbak Yang It juga kagak mana ya? Bayang kita tuh bikin aja di rumah. Iya, bikin diri ya. Online aja ya? Yang online. Oke. Bang Abduh ini pernah ada yang menanya lagi nih dari Mantri. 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 Katanya gini, Bang Abduh, kalau syuting ada kendala gak sih? Susahnya di mana? Kendalanya paling kalau dapat partner yang geblek-geblek gitu ya. Kita orang ngomong gua lah. Susah susah jelasinnya, Iya. apalagi namanya tim-tim begadang tuh. Iya. Yang anak Anak segentawa. Nah itu ribet dia. Ribet masih dia. kaku. Masih kaku. Kebanyakan sagu dia itu. Jadi kalau lu nggak nih udah fleksibel ya? Udah fleksibel. Kalau dia masih sama lensa masih takut. Oh gitu, masih kabur-kaburan. Masih kabur-kaburan. Kalau lu udah enggak dah. Enggak, soalnya udah sering di lampu Padahal, merah. padahal dia juga sebenarnya ngagul aja. Jadi tadi puasa lancar nih. Puasa alhamdulillah udah jalan ke berapa ini ya? 10, 11. 10 ya? 10. Udah kalah berapa, Bang? Kalau sih belum, alhamdulillah belum ada temen yang nyamperin soal siang-siang. Oh, berarti kemungkinan besar ada niat mau ini. Nggak ada niat Udah sih nggak ada. sebenarnya. Itu jalan begitu aja, mengalir begitu aja. Ini sebenarnya acara apa sih, Bang? Saya bingung, Udah ada yang kehabisan lagi nabun. bahan, ada yang ngambil nabun. Ya ngobrol, namanya juga apa jadi kata Ini ya kan. nyalurin hobi saya satu-satunya nih. Wow, ini hobinya Bang Abdul. Waduh. Akuarium, dalamnya segala pohon bacang, kangkung, batang apa ini, rengas. Pohon asam itu kayaknya. Ngisi waktu kosong. Oh gitu. Daripada Soalnya udah di PHK kerja jadi. Oh, jadi Bang Abdul hobinya jago juga gini ya. Mantap. Iseng-iseng. Oh iya, ngomong-ngomong hobi, berarti Bang Abdul kalau main-main ikan ini berarti hobi mancing dong. Hobi mancing sering semenjak bini belum ngambek gitu juga. Pas Pas bini udah ngambek? mulai ngambek, nah udah saya udah mulai jauh dari pelampung. Oh gitu. Ada teknik-teknik khusus gak sih, Bang, kalau mancing sebenarnya buat pecinta mancing mania nih? Kalau Gampil saya sih nggak sebenarnya bisa. sih. Tergantung kita lihat situasi ikannya. Ikannya itu setengah air apa di dasar, apa kita kambangin apa pakai rawe. Oh, gitu. Itu banyak modelnya. Banyak. Tergantung ikannya apa. Tapi kalau perlombaan sering ngikut apa sering nonton doang, Bang? Lomba sih sering paling Galatama gitu-gitu aja nah. Oh, biasa-biasa aja, Iseng-iseng standar ya, aja. iseng-iseng beradi aja ya. Mm-mm. Ada cerita gak, Bang, waktu mancing yang kocak atau yang seru, Bang? Wah, Wah, yang kata bandeng tuh. Ada cerita waktu itu kayaknya dah. Jadi dulu saya kemarin itu belum lama waktu ada ya 3 bulan yang lalu mancing bandeng tuh ceritanya di tambak. Tambak Tanah Merah sono jauh dah. Saya udah lihat ini ikan. Nah, ikan rame ini pasti makan ini. Cuman aki-aki ngotot itu. Aki-aki siapa itu? Aki-aki itu yang punya Empang, tambak. Tambak. Kalau sono tambak. Oh, tambak. Yang punya tambak kalau kata dia kagak makan tong. Ini udah tiga kali orang mancing pada kabur nggak makan. Terus Mancingnya tolol dan mati saya tuh. Iya. Tinggal Jadi lu paham. tetap mancing dah di Tetep situ. gua mancing akhirnya gua Dibayar kasih duit dah 30.000. 30.000. 30.000. Itu ukurannya murah atau mahal? Murah sih hitungannya itu. Sebab Soalnya gua itu ikan kan bagus ya? untung-untungan. Oh, Gua untung-untungan. untung-untungan itu. Ya dapat syukur enggak ya udah. Iya. Akhirnya gua mancing dah tuh. Hujan gede. Nah, ikan cakep makan itu. Bandeng, pakai terbang-terbang. Itu ikan Indosiar kali jangan-jangan. Pakai terbang sih. Terus mancing dah tuh. Mancing dah tuh sejam dapat, sejam dapat, sejam dapat. Nah, dapat ada bangsa 6 kilo, 7 kilo dah tuh. Kalau bandeng sekilo aja bisa kita tahu. 35 ribuan ya. Eh, Lah, lebih kali ya, sekitar segitu dah. Kalau 4 kilo aja udah berapa duit? Iya, itu gua bayar cuma 35.000. Hitungan untung dah. Iya namanya tuh aki-aki. Ya terserah dah lu dapat tapi jangan pakai marah gitu Pakai ya. marah. Udah. Sangkanya nggak dapet kali Sangkanya ya. nggak dapat, orang udah tiga orang tuh yang mancing udah Akhirnya? kabur. Akhirnya Akhirnya gua dapat banyakan tuh ya. Nah, bayar 30.000 dapat banyak. Iya. Udah sore pulang dah tuh. Orang namanya jauh sono. Terus Pas gua pulang tuh aki-aki pakai ngeliat lagi nemuin. Ngeliat Dapet lu tau. bawa ikan banyak? Iya. Lah minta tambahin. Buset ya, deh. lah aki-aki pikirannya ya. Jadi 120.000. Hitungannya beli dong kita itu mah. Bukannya untung. Gua ngajak banget nggak gua taruh plastik, maksudnya gua mau gaya-gaya gitu. Gua Iya, dapet ikan banyak, suruh nambahin pemirsa. Aduh, suruh nambahin bayar maksudnya. Ujung-ujungnya nggak beli nasi gua. Nggak makan sehari. Ah. Seharian. Ya itu Aduh, itu sih cerita aja cerita sebenarnya. aja sih. Tapi Ada benar yang apa Umpan bohongan? ketinggalan banyak kalau. Oh gitu banyak. Umpan ketinggalan di pohon jambu. Ada? Udah saking keribetan. Oh gitu. Pas udah nyampe mana jauh, mana Deplu. Deplu sih. Deplu sono, jauh dah. Umpan yang Gue tinggi. nggak tahu daerahnya Deplu lagi. Umpan yang ketinggalan, pohon jambu digantungin. Iya. Bang, nih ada yang nanya lagi nih, Bang. Apalagi sih nanya mulu. Dari Bang Uying Muslim, Oh, Uying Pangkalan Muslim. Jati, iya. Naik Bang. pega itu dia, naik pega dia, pega merah. PGR, iya dia nanya, dia dari Twitter nanyanya nih. Bang, udah apa, Bang? Nggak jelas katanya acaranya katanya. Ya nggak apa-apa, namanya juga kita mah cuman buat iseng-iseng doang. Hiburan aja ya? Hiburan aja. Ditontonnya syukur. Cuman kita walaupun iseng-iseng banyak yang sirik. Banyak yang dengki, Oh, ampun. lu kata udah gua. tukang nabun ya. Iya. Kita lagi syuting di kesek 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 gitu. Ada ya. aja. Ada aja Ya, ya? namanya orang sirik mungkin. Oh, penghasilan berapa ini semenjak diajak tawalah? Nggak ada sih. Bukannya dapat. Enggak. Makanya buat iseng-iseng aja hiburan, kita buat tawa, nyenengin orang aja. Iya benar. Syukur-syukur ya dapat endorse. Endorse sih banyak lu yang terima kan? Iya. Gue cuma dibagi 25 waktu itu. Emang kagak ada duitnya sebenarnya, makanan doang. Lagi 25.000. 25.000 doang. 25.000 per 1 detik kan dia. 1 Wow, menit ya? Oh, mantep amat. Enggak lah. Buat yang endorse mah orang gua kasih gratis, apalagi yang saudara semua, temen. Pantes lu masih susah aja ya. Ini lagi lewat sono apa sono? Ada aja lu. Oh, syuting buat tukang apaan sih itu dia? Tape. Udah ada pertanyaannya. Jadi mohon maaf buat yang udah nanya-nanya lewat Twitter, lewat Instagram, lewat Facebook, lewat SMS, lewat WA. Maaf yang belum saya sebutin, belum saya sampaikan ke Bang Abduh. Tapi kurang lebihnya mohon maaf, nanti bakal mungkin kita sambung lagi ya di pertemuan yang akan datang. Jadi kalau untuk sekarang udah begitu aja. Soalnya bukan apa-apa, kalau lama ngeditnya males duh. Ayo juga mudah-mudahan nih wabah ini cepat berakhir. Amin, amin. Jadi kita bisa syuting lagi, bisa rame-rame lagi ya. Rame-rame Kalau lagi. kayak gini berdua kira bener ya. Ini ngomong-ngomong kan ini ya ilah. Ini ngomong-ngomong saya dapat Oh iya, nih tadi ada yang ngirimin nih. Iya. 2 dus apa 3 kayaknya dah. 3 dus. 3 dus. Ini Ini bagi nih keluarga lu siapa aja sih? Ada Yaya, abang saya 2. Yaya lu, abang lu 2. Iya. Abang lu 2. Ada saya 2 laki. Ini satu. Oke. Masa gua bawa pulang lagi? Nggak boleh. Ini buat teman-teman aja dah. Teman-teman yang suka dislike video kita, yang suka beginiin, kita bagi. Ya. Udah gitu aja, jangan ditonton ya. Jangan ditonton. Di like. Yang penting jangan lupa ngopi. Iya, di komen. Pokoknya lucu nggak lucu udah biarin dah. Yang penting ada video Yang baru. penting ada konten baru. Ada konten baru. Udah gitu aja, apa jadi kata. Kita pamit dulu. Ini makasih Bang Abduh. Makasih ya hadiahnya Bang ya. Sapir. Cukup Ada sekian. hand sanitizer nggak? Lu habis salaman sama gua. Ya, elah, tapi cuci tangan. Oh iya iya. Udah gitu ya dari kita sekian, sampai ketemu di episode yang akan datang. Apa jadi kata? Ngomongin apaan kayak kita. Dah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Come on.